Yo, what's up guys, balik lagi bareng gua di Live Your Bye. Jadi di video kali ini gue akan unboxing tripod guys. Gue akan unboxing tripod. Jadi sebelum saya unboxing, kalian klik tombol subscribe, jangan lupa loncengnya, dan juga klik tombol like. Dan kalian bisa follow Instagram gua ya, bisa follow Instagram gua. Jadi kita langsung masuk aja, kita ke unboxing tripod 110. Kita akan unboxing guys. Sebelum kita buka, guys, ini nanti bisa dapat yang buat di HP ya kan guys. Buka nih ya guys, langsung kita buka kan, dapat buat taruh HP, tenaga HP untuk pas gitu, kalau gitu ya pas. Jadi gue merekamnya pakai HP ya guys. Kita buka dan sepertinya kayak gini ya. Dari modelnya tuh sangat bagus. Jadi menurut gue ini cukup bagus ya, yang gue idam-idamin dari dulu. Ini kayak gini guys. Makasih ya, udah sedikit langsung beli ini ya guys. Lalu kita buka atas guys. Itu masih bingung kenapa isi kotak ya. Review dari mana dulu kita review dari kakinya ya guys. Jadi dia memiliki 3 kaki ya guys, 3 kaki. Dan ini bisa dipanjangin sampai 1 meteran ya. Bisa lagi nih dipanjangin guys. Jadi untuk sementara gue cuma unboxing, jadi gue nggak panjangin sampai lebar gitu ya, cukup segini ini jaga. Dan untuk melamakan durasi video gue, buat ya syutingan ya, syuting video atau mantul syuting ya guys. Wih, dipanjangin juga guys sampai atas dia botol ini ya. Mantul beli masih ini buat mencangin kalau supaya buat gerak-gerak ini ya. Jadi nah dia nggak bisa gerak-gerak terlalu melebihi kemana-mana. Misalnya ini dikendorin, dia bisa buat putar kayak gini. Jadi putar kayak gini. Dan gue akan pasang buat taruh HP ya guys. Taruh HP kita taruh di sini. Pasang. Tapi waktu gue buat ngerekam ya, bisa gue ini cukup bagus ya guys, bagus lagi kalau
buat vlog, buat video gitu ya, bagus. Dan buat taruh HP-nya, terus ada buat ini, kalau dia mau bikin apa gitu ya, ini harganya cukup murah guys, nggak sampai ratusan ribu ya, lu budget terus youtuber kok ya, nggak ngurus ya guys. Aduh, jadi segitu dulu video unboxing dari gua. Nanti kalau ada lagi gue akan upload video lainnya. Sampai jumpa.